awan met dana liday wenno bute no arpad na ditay sinaan tila talek ken ti pana tulno isulaeng ti dalan amapan ken Jesus. Amin nga awit tay rigat masagaba supapakan nan tutgun guna tinadagsen a krus banbanuken puyat balangatan nat adu aragsa tila talek ken ti panagtulno isulaeng ti dalan amapan ken Jesus. Ngem di tay mapadas dakkel nga ayat na no di tay agtulno ken kuana tadagiti laeng mangidaton biag na isudati bendisyonan na tila talek ken ti panagtulno isula